çocuk aldırmaktan geldik buraya ya. Şimdi bu da genel bir konu bu sıkıntılar, aslında. Evet, bu genel bir konu. Hani konuyu çünkü biraz araç olamıyor. taşıdınız. Bak çocuk çok gelen bir soru ya bu da. Bunu nasıl anlayacak mesela bak, çok basit, kişi kendinde? Çok basit. 120 günlükten sonra aldırıyorsa o insan hayatında işleri hep yarım kalır. 120 günden sonra aldırıyorsa çok olur ama çok efor sarf ederek. Hep bir minnet, hep bir beklenti ama sonucunda olur. Bunun sonucu basiretsizliktir. Niye? Şimdi bu çocuk aldıranın bilinçaltında ekseni vardır, biliyor musun? Zaten bunun bir çocuğu vardı. Anneye annelik yapmış olduğu için ya da kendi kurban rolüne girmiş olduğu için benim bir çocuğum vardı, çok gül oldum, istemiyorum'a geliyor bu iş. Bu sefer senden olan bağa yapamıyorsun, devam ettiriyorsun. Çünkü niye? Evet. O karmadan çıkamadın. Oluşturamadın kendi hayatında kuantum olarak. Yani şimdi insanlara şu geliyor. Ya kuantum abi dinimize var mı? Ya ben Kur'an'da sana CERN diye bir ayet var. Oradan atomu parçalayabileceği ile ilgili rakamlar var Kur'an'da. Kuantum anlatan bilgiler var. Burada bir anlamda aklı yer millet. Ama nasıl okuduğuna bağlı. Çünkü Kur'an'ın bir matematiği var. Remil, cifir, bunları bilmen lazım. O yüzden bütünsel bakmak lazım oluyor. O yüzden geniş anlatıyorum. Bu konu o yüzden önemli. Şimdi insanlara ben bunu niye lanetlenmiş gibi anlatıyorum? Çünkü şöyle oluyor. Sen kendi kul hakkına girdin bir. Kendini lanetledin zaten. Çocuğunkine de girdin. Sen çocuk katilsin. 120 günlük sonrası. Sonra hayatında senin soyun köklenmen engelleniyor. Bu kendi seçimin oluyor. O zaman sen köklenmeni engellediğin zaman çocuk rızkıyla geliyorsa eğer sana gelişinin bir sebebi var. Bu da bir oluşum. Senin istediğin bir oluşum bir de. Çünkü bu birlikteliği yaşarken istek var mı? Karşılıklı var. Tabii. O zaman bu karşılıklı isteği kestiğin zaman hayatla olan bağını da kesmiş oluyorsun. Çünkü gelecek sana o hayatın bir basiretini, yani hayatın akışını devam ettirecek. Onu sen kendi iradenle, kendi tercihinle yaptığın için bundan sonra o insan beni niye görmüyor? Hayatımda niye hep sürekli bunu yaşıyorum demeye başladığında ve olaylar sürekli aynı tekamül olduğu zaman ya her işimde mi hep yarım kalır? Her işimde mi hep son dakikada bozulur? Hep bir insan ilişkilerinde problem olur? Hep mi bana hayatıma gelen erkekler ya da kocalar benden annelik bekler? Ama sen buradaki anneliği reddettiğin için bu hayatın sana soracağı bir hesabı var. Evet. Seni koca olarak karşında koca getirmez. Annelik yapmak için bir çocuk getirir. Sebep sonuç artık sahnede arkadaşlar. Bununla alakalı da bir kısaca duyurumuzu yapıp başlayalım. YouTube'daki bu programlar biliyorsunuz ki artık sahneye taşınıyor. Bu ayında Şubat ayının 22'sinde cumartesi günü saat 7'den akşam 19'dan 23'e kadar 2 ayrı program çekilecek. Ve hatta yönetmenim ekrana da getirsin, izleyicilerimiz de görsün. Yönetmenim rica ediyorum, görseli ekrana alabilir miyiz? Birbirinden değerli konuklar orada olacak. Sevgili Ramazan hocamız da orada olacak. Evet, ekrana geldi. 22 Şubat Cumartesi günü birlikakademi.com'dan kayıt yaptırabilirsiniz. Katılmak isteyenler orada birebir interaktif konuklarımızı hem tanışma fırsatı hem onları yakından dinleme hem de soru sorma fırsatı yakalayacaksınız. Ayrıca kayıt için 0544 123 2023 numaralı telefonumuzdan da kayıtlarınızı oluşturabilirsiniz diyorum. Ve hemen bir beğeni ve abone hatırlatmasından sonra da 382 kişiyiz hocam. 150 beğenimiz var. Canlı sohbetin altındaki kalbe değil, lütfen yayının altındaki beğen butonuna basarak bizi destekleyin ki bizim de videomuz YouTube'da üst sıralara taşınsın. Ve 216 bin kişideyiz. Bu akşam hadi 217 bin yapalım. Lütfen abone olalım Sebep Sonuç kanalımıza diyerek. Hocam birkaç haftadır yaptığımız yayınlarda çok tepki aldığımız bir konu var. Ya sizin, sen abartıyorsun bu konu, tepki aldık dedik. Bak şimdi negatif başladın konuya ya. Hayır şöyle ki bunu negatif değil aslında pozitife çevirmek için bununla başlamak istiyorum. Çünkü bazı izleyicilerimiz belki bu konuda hassasiyetleri olduğu için farklı tepkiler verdiler. Bu çocuk aldırmayla alakalı işte gelen sorularda da birçok kişide de bu çıktığı için hatta böyle keyfi çocuk aldırmalardan işte çok böyle hani sanki lanetlenmişiz gibi bahsediyorsun Ramazan hocam diye tepkiler var. Hocam bir anlatır mısın böyle bir kısaca neden bu kadar sert konuşuyorsun çocuk aldırmayla ilgili ve hayatı nasıl etkiliyor? Bunun düşüncesi bile olsa sadece. Şimdi insanlar burada bizi dinlerken ben bu işle ilgili bireysel seans verdiğimde hayatıyla ilgili köklenemeyen, yani hayatta hiçbir dikiş tutturamayan ya da aile olamayan, hayatında her şeyi döngüsü yarım kalan insanların ekserisinde
çocuk aldırmış, 120 günlükten sonra çocuk aldırmış insanlara denk geldiğim için onların hayatlarında ne kadar çok mücadele ederseler etsinler. İşte bir kısmı hocaya gidiyor, bende büyü var zannediyorlar. Aslında en büyük büyülenme budur zaten. Şimdi bunu niye söylüyorum? Ben yaklaşık günde 10 tane seans alıyorum, haftada 50 kişi alıyorsun. Şimdi ortalama insanların yani belki de 100 kişide 7 kişide bunu görünce ciddi bir konu olduğunu anlıyorsun ve hayatını öyle etkiliyor ki. Mesela ürolojik rahatsızlıklara kadar sebep olabiliyor. Endokrin probleminin ekseri yapısı bu bile olabiliyor. Şimdi insanlar şunu şöyle algılasın. Psikoloji ve tıbbi durumlar vardır. Ben zaten genetik okuyorum. Yani tıbbi problemin ne olduğunu insanlara burada anlatabilirim. Yani kromozomlardan anlatabilirim, X ve Y kromozomlardan anlatabilirim, genetik durum aktarımlardan anlatabilirim. Yani birçok psikolojik ve fiziksel rahatsızlıklarından evet insanlar hastalık yaşıyor olabilir. Ama ekserisi kendi hayatlarındaki bazı geçmişteki karmaların içinde yaşıyorlar. Ve bu karma tekamül ediyor kendilerine. Bu sefer ne oluyor biliyor musun? Çoğu insanlarda şunu görüyoruz mesela. Ben oraya gittim, bir hocaya gittim, bende büyü var dediler, birine gittim musallat var dediler. Bu çok yaygınlaştı ya artık. Böyle 100 kişide 7 kişide şunu görüyoruz mesela. Çocuk aldırmış ve bu çocuk eğer bir hastalık yoksa, şimdi doktor gitti dedi ki aldırmak zorundasın, yapacak hiçbir şey yok. Bunu engel olamazsın. Burada caiz zaten. Ama 120 gün sonra yani ruh bedene giriş yaptığında o esna çocuk alındıysa eğer burada katil. Yani katil statüsünde oluyorsun. Bir de bunun dini boyutunun dışında sen bir yaşamına yani kendi köklenmene ve soy ağacını engelliyorsun. Yani bir insanın hayatını yaşamasına engel olduğun zaman sen seddar. Bak şimdi şöyle anlatayım çok daha iyi anlayacaksın. Seddar esmasını düşün. Örtünmek demektir. Tamam. Evet. Anne karnındaki çocuk da cenindir. Tamam mı? Can kökünden gelir. Bu da örtünmek demektir. Sen sana örtünmüş ve sana sığınmış, sana verilmiş bir şeyi tamamen yok ettiğinde sen aynı setler esmasında örtülüyorsun ve artık insanlar seni görmemeye başlıyor. Ve şunu demeye başlıyorsun. Ben gittiğim yerlerde etkili olamıyorum. Sözüm dinlenilmiyor ya da kendimi ifade edemiyorum. Tam bir işim olacakken ya birileri araya giriyor ya da insan ilişkilerin bozuluyor ya da evliliklerinde problem oluyor. İşte bu gibi durumlar artmaya başlayınca 10 kişiden 7 kişiyi bu problemle ilgili sıkıntılı gördüğümüz zaman ve bunlarınla ilgili yapması gereken söyledikten sonraki geri dönüşlerin güzel olduğunu gördüğümde şunu söyleyenleri ben biliyorum mesela. Ya ben normal şartlarda grip olurdum. 5-6 güne iyileşirdi arkadaşlarım. Benim 1 ay, 1,5 ay sürerdi. Şimdi urolojik problem neden? Vücuttaki kristal moleküler yataklar var. Yani bunlar insanın vücudundaki bir takım semptomları hareketlendirebiliyor ve süreci uzatabiliyor. Neden? Burada kendi bedenine verdiğin bir zarar var. Hak ediş var. Yani bedenin de bak şöyle düşünün. Ruhun elbisesi bedendir, tamam mı? Sen eğer ruhun elbisesine zarar verirsen ve o ruhtan olan bir şeyle, ruhun aynı tekamülde bulunduğu yerde sen ruhla bağ kurmuş bir şeyi ve taşıdığın bir şeyi o ruhtan kopartırsan, bir parça kopartırsan oradaki ruhun sana mutlaka o bedene zarar verir. Yani o bedeni sıkar. Çünkü sen o elbiseye zarar verdin. Şöyle düşün mesela. Bir elbise giyiyoruz dışarıya çıkarken. İşte yırtık olduğunu düşünsene sağını solunu. Şimdi gerçi moda oldu ama sağını solunu yırtık olduğunu düşünsene. Ya da ben bir takım elbise giydim işte. Takım elbise diz kapağı yırtık, kolu yırtık işte. Gömleği yırtık. Bu karşı tarafı ne kadar şey görünür değil mi? Tabii. Abes görünür. Evet. Yani bir de düşünsene önemli bir yere gidiyorsun. Evet. Ciddiye alınmazsın. İşte ruhun da bedeni, o takım elbisesi bedendir. O bedene ait olmuş ve o bedene giriş yapmış herhangi bir şey orada hayatla bağını kopardığında sen katil olmuş oluyorsun. Ama bunun süresi 120 günlük. Eğer 120 günden önce almış olanlar olursa bu günahkar olur ki katil statüsüne girmiyor. Yine hayattaki işleri Şöyle, rast gitmez gibi bir durum oluyor mu onlarda? Orada da şöyle bir şey oluyor. Mesela 120 günden önce aldırmışsan eğer sana katil diyemiyoruz. Çünkü ruh bedene giriş yapmamıştır o esna. Kalp ritmi artmış olmuyor. O esna günahkar oluyorsun. Yani sen bir kişinin vebaline girmiş oluyorsun. Bu da senin şöyle yapıyor. Şuna sebep oluyor. Evet işlerim oluyor ama çok efor sarf ederek. Akışta bir şeyim olmuyor oluyor. Diğerlerinde de hep bozuluyor. Var mı yapacak bir şey bunun Var. için? İşte 40 gün önce aldırmış olan birisi varsa bununla ilgili önce yani 120 günlükse 120 gün mutlaka bir kurban kesecek. Kan akıtacak. İşte örnek veriyorum aldırdığı mutlaka bilir erkek mi kız mı diye ona göre bir isim taksın. Desin ki ben o kişiyle helalleşmek adına. Çünkü şöyle düşünün bak. Burada niye adak önemli? İşte İbrahim Aleyhisselam ve İsmail Aleyhisselam kıssasını biliyorsundur. Oradan gireceğim konuya. Bir de şöyle bir şey var. Kan akıtmak da temizliktir aynı zamanda, tamam mı? Senden olan ve geçmiş olduğun kişileri helalleşebiliyorsun. Çünkü onlara karşı karşıya gelemiyorsun. Onun adına bir kurban adak edersen sen aldırdığını günahkar olduğu için orada bir helalleşme olur. Çünkü neden? Mahşer öyle bir günkür ki diyor. İnanan kişilerden bahsediyoruz bu arada. Şimdi bizi
bir Yahudi, bir Hristiyan, herkesin inancına saygılıyım ben. Onunla ilgili bir problem bahsetmiyoruz ama bir Yahudi Hristiyanı bunu anlatamazsın. Fakat Hristiyan danışanlarım da var. Buna çok önemseyip kurban kesen de var bu arada. Ama inanmış birisiyiz ben. Şu ayet çok önemli. Öyle bir mahşer günü ki gümüş tepsi üzerinde kurulacak ve insanlar o gümüş tepsi etrafında toplanacak. Ne anne evladını ne evlat annesini tanımayacak. Şimdi böyle bir günden bahsediyoruz ya. Genellikle buluğ çağına gelmemiş çocuklar Sidretül Müntaha dediğimiz yani 7. kat semanın bulunduğu yerde İbrahim Aleyhisselam'ın makamında İbrahim Aleyhisselam ve Sara annemizle beraberlerdir. Direktman cennet kapısında toplanır o çocuklar. Buluğ çağına ermeden vefat eden çocuklar. Cennet kapına toplanır ruh gelmişse eğer. Çünkü niye? İnsanın varlığı ve yaratılışı ruhtandır. Hani Allah Teala Azze ve Celle buyuruyor ki insanı soracak olursan o ruhtandır. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biz deriz ya Allah'tan geldik Allah'a döndüreceğiz. Evet. Yine bana döndürecek. Ama bizim döndürülen kısmımız beden olmayacak. Ruhtan olacak. O yüzden ruhtan sorun olursa o Allah'tandır deyin diyor. Ruhla ilgili çok bir açılım yapmayın. Çünkü orada benim kudretim var. Onun farkında olmayabilirsin. Sen İnsan-ı kamil, kendi hayatındaki tekamül ve iyileştirmelerde, yani senin bir rol değişikliğin varsa, kurban rolüne girmişsen, aslında senken annen olmuşsan, bunları kop diyor bunlardan. Bununla ilgili 120 günlük aldırmışsa bir kurban kesinler. Desinler ki şu niyetle. 2 rekat bir tövbe namazı kılsınlar. Desinler ki işte ben kızım şu aldırdım 120 günlükken söylüyorum burada. 120 gün öncesi için. Öncesi için değil. 120 gün ve sonrası için. Ha, sonrası için. 120 gün ve sonrası ruh bedene giriş yaptığı için tıbbi literatürde de böyledir. Kalp atışını dinlersin. 120 gün öncesi dinleyemiyorsun kalp atışını. 120 günlükken katil statüsüne giriyorsun. Katil oluyorsun. Artık sen ruhu bedene girmiş bir canlıyı alıyorsun. Ama 120 gün öncesi 40 ile 60 gün arasında bir men. Hala o sıvı. Onunla ilgili günahkar olsun. Katil olmuş olmuyorsun. Ama yine onun hükmü var bu arada. Zaruri bir hal yoksa bu arada. Şunu yapsınlar. 2 rekat tövbe namazı kılsınlar. Bu çok önemli. Ve bunun sonucunda bir tane mutlaka kurban kesinler ve şöyle bir niyet etsinler. Desinler ki işte o kişiler bilir erkek mi kız mı diye. Bilmiyorsa hem bir erkek ismi söylesen hem kız ismi. İşte ben aldırdığım Hasan oğlumun mahşerde onunla helalleşmek niyetiyle ve ondan dolayı kapanmış olan bütün basiretimin açılması niyetiyle. Çünkü şöyle bir durum var. Bakın. Kapatıyor yani basireti. Bir insanlığı öldürmek bütün insanlığı öldürmek gibidir ya. 120 günden sonra çocuk aldırmış bir kişi bütün insanlığı öldürmüştür. Zaten onlar onu görmez. Sen o alemde görünmüyorsun. Senin aura dediğin şey ne biliyor musun? Kalbin bir akupunktur noktası vardır. Onun etrafında koku reseptörleri vardır. Tam 339 tane koku reseptöründen bahsediyoruz. O koku reseptörleri biraz zayıflamaya başladığında o kalbin aurası dediğimiz nazarını kısmaya başlar. Ve senin asıl ortaya çıkartması gereken enerjini gizler. Yani sen bir duvarın arkasında görünmüş olur. Duvarın arkasında ses var ama seninle ilgili bir yaklaşım olmaz. Niye biliyor musun? Çünkü karşıdaki ruh senin ruhunun senden razı olmadığını gördüğünde biz kalübelada birbirimizi gördüğümüz için bugün hepimiz kalübelada birbirimizi tanıyoruz. Ve birbirimizle karşılaştığımızda o an bilince yerleşiyor. İşte senin ne diyorsun? Ben bu insanı hiç tanımam ama çok iyi geldi bana. Çekti beni. Ya da dersin ki ya ben bu adamın bir yanlışını görmedim ama bana şey geliyor biraz. İçime sinmiyor. İşte içime sinmiyor kısmı ne? Kalübelada bizim ruhlarımız birbirini gördüğü için ve bir araya geldiği için şahitlik yaptığı için, tamam mı? Niye gönderildik biz? Allah bize her şeyimizi söyledi. Bu olacaksın. Ama sen belki gitseydin bunu yapmazdın diyeceğimiz için Allah bizi geri gidin yaşayın. Kendi hayatımızı yaşıyoruz. O yüzden insan hep kendi var olduğu hayatı oluşturur. Yaratır lafını kullanmıyorum. Hani yaratılamaz ama dünyada olabilecek her şey nelik ve netlik kısım bilimi kuantumda sen oluşturuyorsun. Çünkü sana bir cüz-i irade verilmiş. Ve ruhuna bunu yapabileceğin şahitliği verilmiş. Yapabileceklerini biliyorken ve şahit olmuşken sen bunu yapmıyorsan iradesizsindir. Burada cüz-i iradeni kullanmıyorsundur. O zaman nelik kısmında olursun. Kuantumun nelik kısmı ne? 2 lopunu kullanamazsın. Bu da 1 lopu kullanamazsın. Ne lopu? 2 lopun çalışır ama hayvani lopların çalışır. İnsani duygular değil, hırsla hareket etmeye başlarsın. İşte bu seni hem kişiliğine oturtmaz, hem aidiyet duygusundan kopartır, hem de bir kimliğe oturmadığı için ne? İşte bedenin erkek, aklın kadın, bedenin erkek gibi ya da aklın erkek, bedenin kadın gibi. El ve dişine her problem oluyor. İşte bu koku reseptörü kalpte zayıflamaya başladığı zaman o kalbin akupunkturu var, tamam mı? O akupunktur nereye bağlı biliyor musun? Direkt beyindeki amigdalaya bağlı o meridyen.
İşte panik atak bundan oluyor. Çaresizlik, titremeli. Yine oradan oraya Tabii. bağlıyor. Çünkü şimdi kalpte 3 nokta vardır, tamam mı? Koku reseptörü var. 339 tane. Bu koku reseptörünün bir kısmı mesane. Yani kimlikle alakalı. Kalp ve cinsel. Kalp ve cinsiyet. Kalp ve kişilik. Tamam mı? Kadınlarda mesela endokrin problemi varsa mutlaka taşikardi de vardır. Panik atağı da vardır. Çünkü mesane ve kalpte koku reseptörü eşittir. Erkekte kalpte problem varsa idrar yolu sorunlu, iradesizlik, cinsel problemler bunlar oluşur. Zaten bunlar oluşmaya başladığı zaman o kişi narsistleşmeye başlar erkekte. Kadında panik atak, anksiyete ya da duygu düşünceyle problem olur. İşte anne annelik yapmış, babasından kırgın ya da taciz travması olmuş bir insandan bahsediyoruz. Bu tıbbi ve psikolojik literatür. Bunun bir meridyeni de akla bağlı. Kadında amigdalaya, erkekte direkt parietal lobuna bağlı. Kadında amigdalaya bağlı olması sebebi adrenalin ve serotonini hareketlendiriyor. Bu sefer eril ve dişil enerjisini dengelemediği zaman burada hormonsal problem oluşmaya başlıyor. Kimliğini ve cinsiyette problem yaşıyorsun. Erkekte işte parietal lobuna giden bir meridyen var. Bunun sebebi şu: erkek görsel ve işitsel hafızaya sahip olduğu için kadında 7 tane nefs, 7 nefs bir akıl var. Ama kadın bir akla 7 nefsini yönetebiliyor. Erkekte 7 akıl bir nefis var. 7 akılla bir nefsi yönetemez. Bu hadistir. Bunun sebebi de kalpteki koku reseptörü. Genetik uzmanları diyor ki kalpte koku reseptörü tespit ediliyor. Kadınlarda amigdalaya adrenalin seviyesini yükseltiyor. O kontrolü kaybetmiş kadın hayata küser. Yaşam enerjisini kaybeder ve intihara eğilimlemeye başlar. Yani hayattan kendini soyutlar. Ve bu sefer sürekli geçmişiyle ilgili travmalar ortaya çıkar. Erkekte ise aritmatik zekayı kullanamadığında narsistleşiyor. Bu sefer bireyselleşiyor. Bu da nerede geçiyor? Kıyamet suresinde. Nefsini kınayana yemin olsun ki ayete denk geliyor. Nefsi levvameye denk geliyor. İşte burada köklenemekle ilgili problem var. 120 günden sonrası işte bak hastalıkla ne kadar yaygın görüyor musun? Evet, evet. Bu genetik uzmanları... Ve birbiriyle bağlantılı çok Bak şu an ilginç bir tıp şekilde. artık bütünsel alternatif yoluna bakmaya başladı. Bugün ben Sayın Emel Hocama da selamlar olsun. Biften Hocama da. Mesela şöyle yaparlar mesela. Kromozom hesaplaması yapıldığı zaman bir rakam çıkarsa işte bu 6 rakamı var mı? İşte 6 rakamı vardı bir kromozom, bir X kromozomunda. 6 paketleme sistemi diye bir şey vardı. Dedi ki bir esma şey yapalım dedi. Doğum haritasına bakalım dedi. Kaç çıkmıştı? 33 6 çıkmıştı. Alın çakrası. Demek ki diyordu ki göbekteki kromozom paketleme sistemine giden bu genetik durumlar, tamam mı? Epigenetik aktarım alabiliyor. Şeker aktarım, kalp aktarım, kellik aktarım. Bu aktarımları kesebiliyorsun. Bu da neyle? Alın çakrasıyla. Evet, ben Bu da kuantumla mümkün biliyor musun? Kuantumla. Evet. Hani imajine yapıyorsun ya, o imajine çok önemli işte orada. Yani işte aileden gelmiş genetik hastalıkları almış bir kişi varsa, şeker, işte kellik ya da işte çok kilo, herhangi bir problem varsa genetik Çözümleri var yani bu şekilde. Direktman imajineyi çözebiliyorsun. Bu kuantik yani oluşturuyorsun. Sistemi yeniden oluşturabiliyorsun. Yani kese asıl sana ait olan sistemi oluşturuyorsun. Bu sefer hayvani loblar hareket etmiyorsun. Bak şimdi şöyle bir sistemi düşün. Hayatı boyunca çok fazla efor sarf etmiş bir insanı düşün. Ve sürekli insan ilişkilerinde birilerine muhtaçsın. Yani sürekli insan ilişkin olmak zorunda, tamam mı? Ve bu insan ilişkilerinde tamamen hep insanların verdiği sözleri tutamıyorsun ve her şey yarım kalıyor. Şimdi burada bir basiretsizlik var mı? Var. Şimdi bu aktarım da olabiliyor. Neyle ilgili? Babadan basiretsiz de olabiliyorsun, anneden de olabiliyorsun. Nedir bu? Sen anneye annelik yaptığın için senin patronuna bile anaç yaklaşman lazım. Artık seni bir ismini unuttum ben yine senin. Aden'in annesi. Aden'in annesi. Ekrana bak hocam, görürsün belki. Tuğba Hanım. Şimdi diyor ki kadın, ben diyor iş görüşmesine gidiyorum ya da bir ticaret yapacağım diyor. Müşteri çekemiyorum diyor ya da beni görmüyorlar diyor. Sen bu zamana kadar annene annelik yapmış biriysen sen anaç yapısıyla yapmışsındır. Ya da annenin babası olmuşsan senin eril ve dişil enerjinin dengesi olduğu için o adam öyle yaklaşman lazım. Çünkü senin auranın verdiği frekans ve enerji erkek bedeni veriyor. Evet. O zaman burada netlik kısmı var. Nelik kısmı var. Nedir bu? İşte hayvani lobların çalışmaya başlıyor. Olmayınca iyice kendine küsüyorsun. İyice kendine küsüyorsun. Bu sefer o annenin karmasına giriyorsun. Burada netlik kısmına girdiğin zaman hayvan duygularında bu lobu hareketlendirdiğin zaman burada bu imajineyle bu kuantumda oluşturma yapıyorsun. Niye biliyor musun? Diyorsun ki benim muhatap olduğum insanın benim anlattığım bu normal şartlarda adam şöyle diyor. Ya kardeşim benim çözemeyeceğim bir iş yok. Yani çok basit bir iş çözülmesi gerekiyor. Son dakika bozuluyor. Niye? Çünkü senin yaydığın frekans ve enerji o adam onun karşını alamayınca seni erkek Tuğba görünce, bedeni öyle kullandığı görünce öyle bir tutum sergilemeyince o frekanslarda bir yanılma oluyor. Ve o dalga karışmaya başlıyor. O dalga karışmaya başladığı zaman alı çakrası. O adama seni unutturur o frekans. Seni de o adamı hatırlamanı engeller frekans kesilir. İşte burada direktman kuantumla oluşturabiliyorsun bu durumu.
Ben bu durumu nasıl toparlarım? İşte bu durumu şöyle toparlarsın. Anneye annelik yapmış, kendi kul hakkına girmişsen herkesin hakkına girer. Bunu şimdi çocuk aldırmaktan geldik buraya ya. Şimdi Bu da genel bir konu bu sıkıntıları, evet, bu genel bir konu. Hani konuyu Çünkü biraz bu araç tarafa olamıyor. taşıdınız. Bak çocuk Çok gelen bir soru ya bu da. Bunu nasıl Ekseri- anlayacak mesela Bak çok basit. kişi kendinde? Çok basit. 120 günlük sen sonra aldırıyorsa o insan hayatında işleri hep yarım kalır. 120 günden sonra aldırıyorsa çok olur ama çok efor sarf ederek. Hep bir minnet, hep bir beklenti ama sonucunda olur. Bunun sonucu basiretsizliktir. Niye? Şimdi bu çocuk aldıranın bilinçaltında ekseni vardır biliyor musun? Zaten bunun bir çocuğu vardı. Anneye annelik yapmış olduğu için ya da kendi kurban rolüne girmiş olduğu için benim bir çocuğum vardı. Çok gül oldum istemiyorum'a geliyor bu iş. Bu sefer senden olan bağa yapamıyorsun, devam ettiriyorsun. Çünkü niye? Evet. O karmadan çıkamadın. Oluşturamadın kendi hayatında kuantum olarak. Yani şimdi insanlara şu geliyor. Ya kuantum abi dinimize var mı? Ya ben Kur'an'da sana CERN diye bir ayet var. Oradan atomu parçalayabileceğiyle ilgili rakamlar var Kur'an'da. Kuantum anlatan bilgiler var. Burada bir anlam aklı yer millet. Ama nasıl okuduğuna bağlı. Çünkü Kur'an'ın bir matematiği var. Remil, cifir bunları bilmen lazım. O yüzden bütünsel bakmak lazım oluyor. O yüzden geniş anlatıyorum. Bu konu o yüzden önemli. Şimdi insanlara ben bunu niye lanetlenmiş gibi anlatıyorum? Çünkü şöyle oluyor. Sen kendi kul hakkına girdin bir. Kendini lanetledin zaten. Çocuğunkine de geliyor. Sen çocuk katilsin. 120 günlük sonrası. Sonra hayatında senin soyun köklenmen engelleniyor. Bu kendi seçimin oluyor. O zaman sen köklenmeni engellediğin zaman çocuk rızkıyla geliyorsa eğer sana gelişinin bir sebebi var. Bu da bir oluşum. Senin istediğin bir oluşum bir de. Çünkü bu birlikteliği yaşarken istek var mı? Karşılıklı var. Tabii. O zaman bu karşılıklı isteği kestiğin zaman hayatla olan bağını da kesmiş oluyorsun. Çünkü gelecek sana o hayatında bir basiretini yani hayatın akışını devam ettirecek. Onu sen kendi iradenle, kendi tercihinle yaptığın için bundan sonra o insan beni niye görmüyor? Hayatımda niye hep sürekli bunu yaşıyorum demeye başladığında ve olaylar sürekli aynı tekamül olduğu zaman ya her işimde mi hep yarım kalır? Her işimde mi hep son dakikada bozulur? Hep bir insan ilişkilerinde problem olur. Hep mi bana hayatıma gelen erkekler ya da kocalar benden annelik bekler? Ama sen buradaki anneliği reddettiğin için bu hayatın sana soracağı bir hesabı var. Evet. Seni koca olarak karşında koca getirmez. Annelik yapmak için bir çocuk getirir. Sevgilide de böyle. Bir şekilde yaptırır. İş hayatındaki yani. patron için de böyle. Evet. En yakının baban için de böyle. Bu tercih sana ait olduğu için bu oluşumu sen yaptın. Burada Allah'ın bir iradesi yok senin üzerinde. Hocam 2-3 tane de aldıran var. Demek onlar hiç şansı yok o zaman. Tamam işte bunun mesela eline silah alıp şurada 3 kişi öldürmekle onu öldürme arasında bir fark yok. O yüzden Bazen de istenmeyen oluyor ya. ya tamam da istenmeyen. kadına şiddet olunca sokaklara çıkıyoruz. Ne kadar sinirleniyoruz değil mi? Şimdi bir kadının da çocuğu da bilerek aldırması ya da bunu yapması da bu da bir katilliktir. Onda bir şiddet boyutudur. Anlatabildim mi? Bu konu çok hassas bir konu. Çok. Bunun sadece anlattığım manevi kısmını anlatmıyorum. Fiziksel rahatsızlıklar sonunda o kadın mutlaka ve mutlaka el ve dişin arasında problem oluyor. Ve endokrinlerde ürolojik hastalıkları çok fazla oluyor. Çikolata kistlerinin ekserisi bunlardan. Çikolata kisti problemi olan insanların ekserisi bak 30 tanesini 15 çocuk aldırmıştır. O kadar ya. Ben hastaneye gidip araştırıyorum bunları. Anlatabildim mi? Yani o yüzden bu sadece insanlar şöyle bakıyor. Yani tek pencereden bakıyor. Evet sert anlatıyorum. Niye sert anlatıyorum? Çünkü sen hala bu hayatla ilgili soyunu devam ettirmek ve hayat akışını devam ettirmek için engellemişsin. Bir de bu üstüne gidiyorsun bir hocaya para veriyorsun devam ettirsin diye. O adamın sana yapabileceği hiçbir şey yok. Boşuna dolandırıyorsun. Yine kendi kul hakkına girmeye devam ediyorsun. Bundan kötü ne olabilir? Hiçbir şey. Yani karşında bir adam sürekli kendini dövdüğünü düşünse kafası duvara vurduğunu düşün. Bir yerden sonra üzülmeye başlarsın. Hak etse bile. Dersin yeter ya. İşte bu da onun gibi bir şey. Ve bununla ilgili çok şey geliyor. Ya ben birine gittim büyü varmış. Bakıyoruz haritasına. Aa çocuk aldırmış. Ne büyük bir vebal hocam gerçekten. İşte o yüzden işte ben de bunu sormak istememin sebebi bu. Çok fazla bununla alakalı Tamam. hassasiyeti olan izleyicilerimiz var. En azından buradan onlara Tamam. uzun, Şimdi 40 güzel, günlük uzun, olanlarda uzun bir 40 cevap günlük olmuş olanda oldu. 40 günlük olanlarda bir Yasin 11 İhlas okuyacaklar 33 Evet. gün. Tamam mı? Bir Yasin 11 İhlas. Bu da Allah'ın bilimin bağını çöz. Kalbimin nazarına yani auramı genişlet. Rızkım gerimdeyse önüme basiretimi aç. Bu niyet. Sabah namazından sonra bir Yasin 11 İhlas. Ben bunu yapamam. Ben inanmıyorum. İnanmayan ne yapsın? İnanmayan da şunu yapabilir. Kendi inandığı şekilde hareket edebilir. Kuantumdan bahsettik ya. O da oluştursun. Ben bunu hak etmiyorum ve kendime yanlış yaptım. Ve bununla ilgili kendime özür diliyorum. İnanmayan da bunu söyleyecek. Bunları sana vereyim yavaştan hocam. Çok iyi olur. Kalem var mı? Sonra bunu da verebilirim. Evet yavaş yavaş. Bitti mi hocam? Bu kadar daha ne olsun? Peki sorulara geçelim o zaman. 746 kişiyiz. 317 kişi beğenmiş.
Yönetmenim Bak lütfen şimdi burada da şöyle bir şey ekranı oluyor. alabilir miyiz? Nereye beğen gelecek? Bak şimdi Hadi bize birazdan şu olacak. Hocam beni görmüyor, sonra cevap verdiniz. Bak siz 746 kişi, 330 kişi beğeniyorsunuz. Siz de bizi görmüyorsunuz. Bak karşılıklı, gördün mü? Doğru. Bu hayatta her şey karşılıklıdır, tamam mı? Sen ne istersen onun karşılığını alırsın. Sen ne yaparsan adam diyor ki işte Hocam geliyor zaten yani. Nasıl? Karşılığı geliyor yani. Fazla. bakın şunu çok kafamıza büyütüyoruz. Al Capone diyor ki Tanrı'nın çalışma sistemini çözersen hayatında oluşturamayacağın hiçbir şey yok. Ben bunu çok beğeniyorum, bu sözü. Gerçekten de Allah'ın çalışma sistemi dediğim, yani Allah'ın sana karşı, bak şey düşünsene, bana çok saçma geliyor mesela. Şimdi biz bu dünyada biz yaratılmadan önce bu dünya var mıydı? Atmosfer, evren, gezegenler, galaksiler var mıydı? Vardı. Ve bu dünyaya benim varlığım bir yatırım, bu dünya. Bu dünya benim her istediğimi vermek zorunda. Çünkü bana yapılmış bir yatırım ya kendisi. Onun görevi bana çalışmaktır. O yüzden saçma sapan böyle evrenden mesaj ve şey gönderme gerek yok. Sen kafanda kuantik olarak oluştur. Oluşturduğun şeyi imajine et ve ona inan. İnandığın şey senin için inşa olmak zorunda. Ama sen ne yapıyorsun? Ya olursa. Adam araba istiyor. Arabası gerçekleşiyor. Keşke kırmızı isteseydim. Çünkü senin hayal dünyanda bununla ilgili tecrübe olmadığı için sen Yaradan'ın seni dinlediğini ve seni duyabildiğini ve verebileceğine inanmıyorsun. Sen ne kadar cimriysen Allah da öyle cimri görüyorsun. İşte o bağlantı oradan kesiliyor. Direkt imajine et. Ve bununla ilgili netleşir. Ama netleşirken şunu yap. Bak adam şimdi dua ediyor. Hocam diyor, geçen gün bir tanesi dedi ki, ya mütekebbir ya kuddüs esmasıyla ilgili bir yayın yapmıştım. Birçok insan çok beğenmiş, çok faydası olmuş. İki tanesi yazdı. Hocam ben de yaptım, hiç fark etmediği bir şey olmadı. Ondan sonra dedim ki, neyle ilgili yaptın? Ya dedi, benim bir bereketim çok zayıf, çok şey yapıyor dedi. Bu esmayı çektikten sonra gidip sağda solda, ya benim bereketimde sıkıntı var, bana şikayet ediyor musun? Ediyorsun. Bak kardeşim, sen bir şey yapıyorsan ve bu yaptığın şeyi esmayı çektiysen, çektiğin esna orada bırakacaksın sıkıntıyı. Gidip başkasına şikayet edersen padişah köleye şikayet edilmez. Ve sen oluşturmak istediğin kişiyi ortak ediyorsun. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, olmasını istediğin ve güzel olan şeyi hemen söyleme, olduktan sonra anlat. Bak yine kendi oluşumuna engel koydun, gördün mü? Yani bir müteahhitlik yapıyorsun, bina yapıyorsun, bina yapmadan satıyorsun, hayali ihracat. Ve hayali ihracatın karşılığı olur, hayal olur. O yüzden gerçekçi oluşumcu olduğun zaman hayatında ben Allah'ın sistemine inanıyorum. Allah'ın bana mutlaka vereceğine inanıyorum. Ben bunu istiyorum dediğin dakika oradan bir de o konuyu açma. Bak ne kız oluyor hemen. Hemen olur. Hayatında birçok insan böyle kazanmıştır. Bu en yakınımıza da bunu anlatmamamız gerekiyor galiba, değil mi? Ben bir şey söyleyeyim mi? Çocuğuna en çok nazar değdiğin annesiyle anne bile anlatmayacaksın. Kesinlikle katılıyorum size. Yaşadım bunun acı tecrübelerini hocam.